Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika atsogolera mwambo olandira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers. Bungwe la Beautify Malawi Trust lasayina mgwirizano ndi bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Isama kuti zilimbikitse ophunzira kukhala ukhondo nthawi zonse. Ndipo bungwe la kalembera la National Statistical Office lati kalembera wa anthu komanso nyumba mdziko muno adzachitika mchaka cha 2028. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika masanano akuyembekezeka kutsogolera mwambo olandira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers pabwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Polemba pa tsamba lawo la Facebook, Madam Mutharika ati timu iyi yapanga mbiri zomwe ati nzonyaditsa. Norbert Jameson ali ndi ripoti ili. Mwambo olandira timu iyi wakonzedwa ndi unduna owona za achinyamata, masewero ndi chikhalidwe mogwirizana ndi bungwe loyang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports, bungwe lomwe limayendetsa masewero a mpira wa miyendo la Football Association of Malawi, nthambi yowona za chitetezo ya Malawi Defence Force, Malawi Police Service komanso konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Pamwambowu pakhala zochitika zosiyanasiyana kuphatikizapo magule ya makolo athu komanso mdipiti omwe utsogoleredwe ndi bandi ya Malawi Army. Achinyamata oyendetsa njinga zakabanza akhala nawonso pa mdipitiwu. Izi zakonzedwa pofuna kukondwerera timu ya Scorchers pa zazikulu zomwe yachita ku mpikisano wa AFCON m'dziko la Morocco komwe yamaliza pa nambala yachiwiri ngakhale kanali koyamba kutenga nawo mbali ku mpikisanowu. Malawi inasewera masewero asanu ndi amodzi 6 kupambana anayi nkugonja awiri. Timu iyi inagonjetsa Nigeria, Egypt, Ghana ndi Algeria nkugonja kwa Zambia ndi Cameroon. Scorchers inadziguliranso malo ku mpikisano wa mayiko apa dziko lonse omwe udzachitike chaka chamawa m'dziko la Brazil. Ndipo osewera wake wakutsogolo Temwa Chawinga anapambana mphoto yakatswiri omwetsa zigoli zochuluka ku mpikisanowu. Akasi koyamba kuti mayi wa fuko lino atenge nawo mbali pokondwerera ndi kulimbikitsa matimu osiyanasiyana mdziko muno. Scorchers isananyamuke kupita ku mpikisano wa AFCON mwezi watha, Madam Mutharika anapereka ndalama zokwana 10 million kwacha pogula malaya a timuyi. Ndipo chaka chatha mayi wa dziko linoyi anaperekanso ndalama zokwana 10 million kwacha ku matimu a dziko lino a mpira wa manja ya asungwana komanso anyamata pamene amakonzekera mpikisano wa mayiko amuno mu Africa omwe unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Norbert Jameson, MBC Sport. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Chris Mwale alangiza maunduna komanso nthambi za boma kuti zitsata malangizo akasamalidwe ka chuma cha boma amene imapereka ofisi yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office. Amwale alankhula izi ku Lilongwe pamene nthambi ya boma yolondola za chuma cha boma ya National Audit Office imatulutsa ndondomeko ya momwe igwirire ntchito kuyambira pano mpaka chaka cha 2031. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Ndondomeko zatsopano zimene ofesi yolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka ndalama, maunduna, madepartment a boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana a boma yakhazikitsa kuyambira chaka chino cha 2026 mpaka na chaka cha 2031 akuti zithandiza kulimbikitsa khalidwe logwiritsa ntchito bwino ndalama za boma kuti zipindulire zolinga za Malawi pa chitukuko. Polankhula ku Lilongwe pokhazikitsa ndondomekozo, mmodzi mwa akuluakulu a ofesi ya president ndi nduna OPC a Chris Mwale anati bungwe lolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma la National Audit Office ndilofunika kwambiri polimbikitsa kusunga mwambo pa nkhani yosamala chuma cha boma ncholinga choti ndalama za boma zizipindulira Malawi. Pamenepa a Chris Mwale analangiza maunduna a boma, madepartment a boma ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana a boma kuti pamene a National Audit Office awalangiza kuti akonze pa nkhani yakayendetsedwe ka ndalama, iwo azimvera ndi kuchita zoyenerera pofuna kusamala chuma cha boma. A Thomas Makiwa ndi mkulu olondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma, Auditor General, ndipo iwo atsimikizira boma a Malawi ngakhalenso mayiko ndi mabungwe amene amathandiza dziko lino pa chuma kuti ofesi yawo ichita chilichonse chotheka pofuna kulondoloza ndalama za boma komanso kulimbikitsa mwambo kuti ndalama za boma zizigwira ntchito yokhayo yofunikira yothandiza Malawi.
a Thomas Makiwa apemphanso nthambi zina monga komiti yoona za chuma m'nyumba ya malamulo Public Accounts Committee kuti ichilimike pothandizira kusamala chuma cha boma makamaka m'maunduna, ma-department a boma ngakhalenso mabungwe onse a boma. Panopa ati anthu mwina osapitirira 400 koma ntchito imene timagwira ndi yayikulu. So kutengeranso kuti ma processes athu mbuyomo anali oti ndithu chilichonse kumene kuti tidzilemba pamanja. Tithokoze kuti boma linabweretsa ma system panopa monga system imodzi ya malipiridwe imene timachoti IFMIS, and pamene tikunena panopa auditing ya IFMIS sitimayenera ndithu kuti tiyanse mapepala ochuluka, timatha kuti tingolowano mu system uja. Zimene zitithandiza kuti audit izichitika mwansanga komanso izithaso mwansanga. A Lucas Fisher akubungwe la GIZ amene amatsogolera ntchito ya Tikuze Malawi ayamika nthambi yolondoloza chuma cha boma ya National Audit Office chifukwa chobweretsa njira zina za makono zimene zithandizire kapena kulimbikitsa kusamala chuma cha boma. Iyo apempha kuti National Audit Office ndiyofunika kuti ithandizidwe makamaka powonjezera anthu ogwirako ntchito komanso pa nkhani za chuma. Office ya National Audit ndi imene matsogolera pa ntchito yolondoloza kagwiritsidwe ntchito kabwino ka chuma cha boma m'dziko muno komanso kulimbikitsa khalidwe lochita zinthu mosabisa kena kalikonse. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wapampando wa bungwe la Beautify Malawi Beam Trust a Dingiswayo Jere apempha sukulu m'dziko muno kuti zilimbikitse ophunzira kukhala aukhondo nthawi zonse. Iwo apereka pempholi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinira pangano ndi makamaka la mgwirizano ndi bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA. Zabiri mulipotiri la Mwayi Mtumozi. Ajere ati kudzera mu mgwirizanowu bungwe la Beam Trust likufuna kulimbikitsa sukulu kuti zilimbikitse ukhondo pophunzitsa ophunzira adakali ang'ono. Ndeli limodzi pobweretsa uthenga wa ukhondo komanso kusintha kaganizidwe makamaka pakati pa achinyamata ana. Tikufuna kunena kuti kuongola mtengo udakali wang'ono ndi chimene tikufuna tipange kwa menda zathu a ISAMA so that tikhale tikugwira ntchito ndi anzathu m'masukulumo komanso ngati Beam titenga mbali yayikulu kwambiri kupanga mobilize kubweretsa pamodzi anthu kumene ma communities kumene masukulu akupezeka komanso kubweretsa anthu amene ayenekana kuwathandiza anzathu a independent schools ma trainings kuwaphunzitsa nkhani za ukhondo, nkhani zosiyanasiyana zimene zithandizire anawo kusintha kaganizidwe kawo, kunena kuti tikamazafika zaka 5 zikubwerazo tizakhale tasintha kaganizidwe ngati mbado watsopano wayamba kuganiza mwa nkhani za ukhondo. Ndi chimene tifuna kuti tikwanise imenezo matenda azasintha ngati tikukhala pamalo a ukhondo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la ISAMA Bishop Wycliffe Chimwendo anati bungwe lawo ndilodzipereka kuonetsa kuti sukulu zikulimbikitsa ukhondo nthawi zonse. Tikuyenda limodzi ndi Beam cholinga chobweretsa ukhondo wabwino masukulu komanso makomo vana kuti aphunzire bwino azikhala mu environment yabwino. Ndiye mgwirizano umene tapanga lero ndi Beam ndionetsana kuti tiyendere limodzi. Chibale ISAMA ndi Beam chinamba way back 2014 tero kukuku ndikubweretsaso mphamvu zina kuti tiyendere limodzi kuonetsana kuti masukulu mwathu mwa ukhondo anathu nda ukhondo pasamapeze kuti masukulu tikutseka chifukwa cha matenda amene tikhoza kuwapewa ngati kolera likodzo zinthu zimene zimangonetsa kuti ndiuve chabe koma ndikukhulupirira kuti ndi mgwirizano umenewu tikayendera limodzi ndi Beam monga tidayambira mbuyomo zitithandizana kuti anathu akhale aukhondo komanso malo amene akuphunzira nda ukhondo. Ubale wa bungwe la Beam ndi ISAMA unayamba mchaka ya 2014. Mwayi Mtumozi, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a Malawi Council of Disability Affairs Makoda ati bungwe lawo likuperewera 2 billion kwacha kuti athe kugwira bwino ntchito mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka cham'mawa. Poyankhula ndi MBC wapampando wa Makoda Professor Alistair Muthali wati ngakhalezi zili chonchi boma linapereka kale 4 billion kwacha yogwirira ntchito za bungweli ndipo bodi yawo ikuchita zotheka kuti ipeze ndalama zotsala kuti athe kutumikira Malawi. Chaka chino tinapempha 6 billion kwacha kuchokera ku boma atipasa 4 billion koma ndinene ezi
ndifuna ndathokoze aboma chifukwa anatipasa ndalama zambiri koma pali gap ya 2 billion chifukwa choti pali gap amakoda singakhale pansi kungodikira kuti boma litipasa ndalama ndiye tikunka nakambira ndi maorganization ena mungamene tachitira ndi Malawi Bureau of Standards masabata apitawo tinapempha kuti atithandize ndipo atipasa ndalama ndinene kuti ndalama zimene atipasa ndi zambiri zikwanisa kuthana ndi mavuto amene tikumana nawo kuntaja rehabilitation center si mavuto okhawo. I think tili mavuto angapo chifukwa choti tilibe ndalama zambiri chifukwa chake tindi tupeza ndi mavuto amene tikanakhala ndi ndalama bwezi takwanisa kupanga zinthu zambirimbiri. Pakadali pano wapampando wa MBS Reverend George Blair wapempha adindo kumakoda kuti agwiritse ntchito ndalama zimoyenera. Reverend Blair akufotokoza. Ndalamazi zaperekedwa chifukwa choti anzathu kumakoda anatipempha kuti akathandizire center yawo mtaja imene imathandiza anthu ovutika, anthu amene ali ndi maulumali osiyana koma anthu amene asowa chithandizo chathu kusowanso anthu oti akathandize mwina akayendedwe ndi zina zotero. Choncho tikukhulupirira kuti ndalama zimenezi zigwiritsidwe ntchito malinga ndi pempho limene nachokera kumeneko moyenerera ndithu. Bungwe la kalembera la National Statistical Office NSO lati kalembera wa anthu komanso nyumba mdziko muno azachitika pa 1 mpaka 21 Septemba mchaka cha 2028. Poyankhula pa msonkhano omwe bungwe la NSO linakonza ndi anthu ena okhudzidwa mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa bungweli Shelton Kanyanda ati bungwe lawo layamba zina mwazokonzekera zawo. Akanyanda atinso achita kalembera oyesera kuyambira pa 1 mpaka pa 21 Septemba chaka cha 2027. Tsiku la lero tikupanga zokonzekera za census. Census yathu tikuyembekeza kuti idzayamba chaka cha 2028 mu September. Koma tisana yambe census timakhala ndi ntchito imene timagawa dziko lino timadera tating'ono timene anyamata amene anyamata ndatsikana amene amapita kukalemba anthu kukawerengera anthu census amakhalamo. So aliyense amakhalamo kadira kameneko masiku 21 kutolera manyumba. So masiku dziko lonse lino timayeneka kuligawa timadera timeneto kwa ife timati enumeration area. Ndiye enumeration amenewo kuti tiagawe timayeneka tigwire ntchito mogwirizana ndi ma councils, ma district councils. So nchifukwa lero taitana ma DC ati kuti tialongosolere ntchito imene tifuna kupanga madera mwawo komanso kuti iwo atithandizire kuti kumene kwachitika ma development atsopano kumene anthu asunthirako azitiuza kuti anthu asunthira uku komanso uku anthu anachoka. So zonsezo zimene zimatithandiza kuti tikamadzafika 2028 tizidziwa kuti uku titumize anyamata kugwira ntchito angati, uku titumize magalimoto angati, uku titumize ma supervisors angati. Zonsezo zimene lero tifuna tikambirane ndi ma DC amene takumana nawo. Ndipo poyankhulapo bwana mkubwa wa boma la Msanje Dr. Sandra Mnaluso ayamikira bungweli ponena kuti msonkhanowu uthandizira maboma kukonzekera bwino kalemberayo. Census ndiofunika kwambiri kuma council chifukwa choti kufuna kuti tipange ziganizo zoti tiyendese bwino council yathu timene kukhala ndi datayo timene akuyipeza tikapanga census. Ndipo ziganizo zoti tigawe chuma kuti chipite madera osiyana-siyana zimatengera ndi data imene tayipeza. Ngati palibe data zimakhala zovuta kuti tipange ziganizo kapena tipereke zitukuko zosiyana-siyana madera osiyana-siyana mu makanso athu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mito yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika
atsogolera mwambo olandira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers. Bungwe la Beautify Malawi Trust lasayina mgwirizano ndi bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Isama kuti zilimbikitse ophunzira kukhala ukhondo nthawi zonse. Ndipo bungwe la kalembera la National Statistical Office lati kalembera wa anthu komanso nyumba mdziko muno adzachitika mchaka cha 2028. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Boma latsindika kufunika kuti mabungwe omwe si aboma komanso kampani mdziko muno zithandizire chitukuko cha chinyamata ngati mbali imodzi yotukula dziko lino. Wachiwiri kwa nduna ya zachilengedwe Achipiriro Mpinganjira ayankhula izi potsekulira msonkhano waukulu wa chinyamata mdziko muno wa National Youth Summit. Zambiri mulipotiri ndi Trust Office. Msonkhano waukulu wa chinyamata mdziko muno wa National Youth Summit wayamba mu mzinda wa Lilongwe, komwe mabungwe osiyanasiyana monga United Nations, atsogoleri a chinyamata, akuluakulu a ntchito za malonda komanso ena aboma akutsindika kufunika kochitapo kanthu kuti moyo wa chinyamata mdziko muno usinthe. Wachiwiri kwa nduna ya zachilengedwe Achipiriro Mpinganjira anati boma layika kale ndondomeko zosiyanasiyana kuphatikizapo kuyika thumba lapadera la chinyamata ku thumba la CDF kuti moyo wa chinyamata usinthe. Mpinganjira anatsindika kufunika kuti mabungwe enanso atengepo gawo kuti achinyamata atukuke. Pa ma constituency aliwonse 229 dziko muno, constituency iliyonse kudzipita 100 million pa chaka yoti ithandizire achinyamata kupanga zinthu zosiyanasiyana, maluso osiyanasiyana, mageno osiyanasiyana. Mabanki athu tamva even konkuno ma products amene ayika kunena kuti achinyamata atuzoti even oyambira ku primary school aziphunzirira kuti kodi ndalama tingamaziyendetse bwanji, ma business tingamapange bwanji. Then kuona ngati kuti malo onena kuti achinyamata atha kutukuka malo alipo. Ndipo mkulu wa banki ya Standard Philip Madinga anatsindika kufunika kutsogoza ntchito za malonda kuti achinyamata ambiri akhale ndi mwayi olemba anzawo ntchito. Ku National Youth Summit ometa kumana kuno komwenso achinyamata angapeze kukumana ndi anthu ena akuluakulu amene amboma kado kuchokera ku Chamber of Commerce kuchokera ku National Planning Commission kuti atiuzenso mavuto awo, atiuze kuti masomphenya awo ndi otani. The environment ndithu ipangidwa chiteto koma ndikuganiza kuti ifeyo kandi amabanki kandi ma development partners tilibe ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti achinyamata amene wawa akhale kuti tikuwaongolera kuwatsogolera kuti angapangepo chani pamene afuna kuti ayambe kandi ma business ndizikotero. Msonkhano waukulu wa achinyamata wa dziko lino wa National Youth Summit kwabwera achinyamata 1200 ndipo ukuchitika pamutu woti kuunika zomwe zikuthandiza achinyamata komanso kuunika zinthu zomwe zingathandizire kupititsa patsogolo moyo wa achinyamata. Trust Office, MBC, Lilongwe. Akatswiri pa nkhani zachuma ati ndikofunika kuti dziko la Malawi lichilimike pakuyika ndondomeko zina zosiyanasiyana zomwe zingabweretse dziko lino ndalama zakunja posadalira ulimi wa fodya wokha. Mmodzi mwa akatswiriwa Amavuto Bamusi anena izi poyankhula ndi wailesi ya MBC. Wezi Kamanga walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Kumbukani Phiri. Izi zadza pomwe dziko lino lakhala likupeza ndalama zochepa kuchokera ku malonda a fodya. Malinga ndi report ya Auction Holdings Limited, kufikira pa 14 August dziko lino lapeza ndalama zokwana $272.2 million, pomwe nthawi ngati yomweyi chaka chatha dzikoli linapeza $464.9 million. Mtengo wa fodya nawo watsika kuchoka pa $2.55 pa kilogram iliyonse chaka chatha kufika pa $1.99 pa kilogram iliyonse chaka chino. Mmodzi mwa akatswiri omwe amayankhulapo pa nkhani zachuma Amavuto Bamusi wati dziko la Malawi liyike maganizo ake pa nkhani zina monga migodi, ntchito zokopa alendo komanso ulimi wa malonda malo modalira ulimi wa fodya wokha. Iye wati kuchepa kwa ndalama zomwe dziko lino likupeza ku ulimiwu zaonetsa ubwino woti dziko lino lisiye kudalira fodya ndi kulimbikitsa mbali zina zachuma mogwirizana ndi ndondomeko ya boma pa chitukuko ya National Recovery Plan. Pakhala ndondomeko zimene atsogoleri a boma komanso akuluakulu ogwira ntchito mboma ndi anthu ena akhala kumakambirana zokuti dziko la Malawi
liyende msewu wina, lipeze njira zina zomapezera chuma chake. Pa Chingerezi amati diversification. Ndiye kuti kuyang'ana nkhani ngati za kumigodi kumenenso kuli chuma chambiri. Malawi wakhala kwambiri pa chuma chimene chili mnthaka kuchokeranso ku migodi. Njira ina ndi ija ya tourism, ntchito zokopa alendo. Zonsezi zinalembedwa bwino mu ndondomeko zakakonzedwe ka chuma cha boma ija amati Economic Recovery Plan. Ndipo National Economic Recovery Plan imene inakhazikitsidwa ndi anduna za chuma, boma linakhazikitsa ndondomeko imeneyi chaka chomwe chino. Ndiye diversification imeneyi kapena kuyang'ananso njira zina zokwezera chuma cha dziko lino ndi zotheka kukonzanso chumachi tikagwiritsa ntchito mfunda za nyuwani zimene zili m'masomphenya amenenso President Professor Arthur Mutharika anakhazikitsa, amene boma linakhazikitsa, ndi zotheka. Mawu ake mkulu wa bunge la akatswiri za chuma mdziko muno la Economics Association of Malawi ECMA Abetha Bangara Chikadza ati mbali zina sizingatheke kuchita bwino mnthawi yomweyi pa nkhani yobweretsa ndalama zakunja pokhapokha zitapatsidwa chithandizo choyenera. Achikadza atinso dziko la Malawi likufunika liyike ndondomeko zachangu zoti mbewu ngati mtedza komanso soya zithe kukhala gawo limodzi lobweretsa ndalama zakunja mdziko muno. Bungwe la alimi a mbewu ya fodya lati lilipira alimi a fodya onse omwe ndalama zomwe linawasungira kuchokera ku fodya yemwe adagulitsidwa mopitirira mulingo wawo pofika lachisanu pa 28 August chaka chino. Mneneri wa bungweli Teleforus Chigwenembe wati ndondomeko zayikidwa kale kuti alimi okhuzidwawa alandire ndalama zawo pofika Sabata ya mmawa. Chigwenembe akufotokoza. Alimi akagulitsa fodya oposera mlingo umene tidawapatsa kapena mlingo umene alimiwo akuloledwa kulima, ndalama za fodya owonjezerayo timazisunga, ndipo timapempha alimiwo kuti abwere adzakhomere fodya owonjezerayo. Koma chaka chino tikufuna tiwapeputse alimi, n'chifukwa chake sitikuwapempha kuti abwere adzakhomerenso ayi. Ndipo m'malo mwake ifeyo Tobacco Commission tingochotsera ku ndalamazo ndalama imene akadadzakhomerera fodya wawo. Koma tikuwatsimikizira alimi kuti amene adagulitsa fodya wawo pasanadutse pa 14 August ndalama zawo tiwapatsa pofika lachisanu Sabata ya mawa. Munkhani za masewero, kampani ya Ijenko yati ipitirira kuthandiza masewero a darts ndi cholinga chokuti dziko lino likhale ndi timu ya mphamvu yomwe izipambana mendulo zochuluka. Mneneri wa kampani Moses Gwaza wayankhula izi ku Blantyre Sports Club pamwambo okhazikitsa mpikisano wa Ijenko Doubles wa chaka chino. Zambiri mu ripoti ili. Gwaza wati kampani imakhulupirira kuti masewero amathandiza pa chitukuko cha dziko ndipo nchifukwa chake ikupitirirabe kuthandiza masewero a darts. Iye wati mpikisanowu upitirira kuthandiza kusula osewera ambiri a timu ya dziko lino omwe angamachite bwino mipikisano ya maiko ndi kumapambana mendulo zochuluka. Cholinga chathu chachikulu ndikuonetsetsa kuti anthu oyambirira akukhala athanzi komanso amphamvu pamene akugwira ntchito, komanso tikukhulupirira kuti kudzera ku tournament imeneyi tikhoza kupezako ma players amene akhoza kuyimirira dziko la Malawi komanso kunja kwa dziko lino kuti imirira ngati dziko. Ndi kukhulupirira kudzera ku tournament imeneyi titha kupeza anthu amene angathe kumatiyimirira ku masewero a darts ku dziko la Malawi. Imodzi mwa matimu omwe akutenga nawo mbali mu mpikisano wa chaka chino ndi ya Kobe Stingers ya kuzomba yomwe mtsogoleri wa osewera ake ndi Joshua Mkandawire. Yatithandiza kwambiri chifukwa choti of course kuligiko tumamenyanso ngati ma doubles ni machani, this is the doubles ndimene yomakhakati kutithandizira kuti ife league games naso tichite bwino chifukwa zonsezo zingofanana paseni ma doubles and ma singles. Matimu okwana 14 ndi omwe alimbirane mpikisano wa Ijenko Doubles wa chaka chino ndipo tsopano ndi wa ndalama zokwana 9 miliyoni kwacha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane na insometo yake.
mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika atsogolera mwambo olandira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers. Bungwe la Beautify Malawi Trust lasayina mgwirizano ndi bungwe la sukulu zomwe sizaboma la Isama kuti zilimbikitse ophunzira kukhala ukhondo nthawi zonse. Ndipo bungwe la kalembera la National Statistical Office lati kalembera wa anthu komanso nyumba mdziko muno adzachitika mchaka cha 2028. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, masana abwino.